Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, kaji 11 kaw na 15 hta na rai nga ai. Nanhte hpe ngai kaja wa tsun nngai, numsha ni kaw na shangai wa ai ni yawng hta, Yawhan Baptista hta grau ai wa kadai n nga pra yu ai. Rai timung, sumsing mungdan hta kaji htum ai wa pyi shi hta grau ai. Yawhan Baptista shangai wa ai nhtoi kaw na ya du hkra, sumsing mungdan gaw gumsheng ai ni a lata hta law law wa n htum n ni di ai hkrum ai. Dai gumsheng ai ni gaw sumsing mungdan hpe adip arip di nna, shingyen la nga ma ai. Yawhan du sa ai aten du hkra, myihtoi ni yawng hte hkan sa tara ni gaw myihtoi ga sha hkaw tsun da ai. Elia hkaw tsun ai wa gaw Yawhan nan rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yawhan a lam Yesu sakse hkam ai hpe na la lu ga ai. Chyum laika hta shinggyim masha ni hpe kajin chyai hkrung kanu ni hte shingdaw da nga ai. Bai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 22 kaji 6 hta e mung, dai kajin chyai hkrung kanu ni hpe Madu Yesu a nni nkri hkam la ai hku nna tsun da nga ai. Bai, myihtoi Hesaya mung, ndai kajin chyai hkrung kanu hpe e Israela masha ni a n-gun kya ai, kaji kadun ai amyu ngu tsun da ai rai nga ai. Rai tim, Israela amyu masha ni hpe tsun jahpyak ai hku n re. Shanhte a galaw lu ai atsam gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai re hpe tsun da nga ai. Bai, Avila mare kaba na san pra ai Teresa mung, shi hkum shi kajin chyai hkrung kanu ni hte shabung da nga ai. Karai Kasang a shawng e shi gaw mara lu ai wa, gawng kya ai wa, kaji kadun ai wa re ngu tsun da ai rai nga ai. Anhte yawng gaw shingtai kanu hte bung nga ga ai. Ndai shingtai si mat ai hpang, tsawm la ai palam la hte bung nga ai. Anhte yawng nammak lawhpa ai prat hte si mat ai hpang, Madu hta prat nnan hte asak hkrung sa ga. Anhte gaw gawng kya ai re ai majaw, anhte hpe n-gun jaw kamhpa ai wa, Madu Karai hta asak hkrung nga sa ga ngu n-gun jaw dat lu ga ai.